Dzień dobry, witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najlepszym BlizzConie w historii, czyli BlizzCon 2018. No oczywiście pozwoliłem sobie na ironię, bo ona jest tak oczywista, że każdy wychwyci. To był chyba najgorszy BlizzCon. Nie dlatego, że treści tam prezentowane były złe, ale chodzi o reakcję publiczności, największych fanów Blizzarda i ta publiczność nie była zbyt zadowolona. Ale też chyba chodzi o to, w jaki sposób PR-owo dano ciała. Bo to jest chyba w tym wszystkim najbardziej interesujące. Jak dla mnie to jest taki klasyczny przypadek utraty kontaktu ze swoim fanbase'em, czego Blizzard do tej pory jeszcze nigdy nie zrobił w takim stopniu. To powiedziałbym, że to jest, mimo tego, że było kilka projektów Blizzarda, które się nie udały po drodze, to chyba jeszcze nigdy takiej PR-owej wpadki w wykonaniu Blizzarda nie widziałem od początku historii istnienia tej firmy. Tak, znaczy chyba tak, chociaż nie wiem, ja nie śledziłem przez ostatnie lata te BlizzCony. To ja śledziłem każdy bardzo uważnie. Bo już Blizzard po prostu gamingowo przestał mnie interesować. Znaczy oni nie mają dla mnie nic ciekawego do zaprezentowania. I o dziwo, kiedy pojawiły się plotki o remasterach albo Diablo 1, bardziej Diablo 2, to zdobyli moje zainteresowanie. No to właśnie, nawet jak żeś mi opowiadał o tym Diablo 2, to ja się troszkę się wkręciłem w ten temat, bo to faktycznie była fajna gierka i na nowym silniku pewnie byłoby z nią mnóstwo zabawy, więc też żałuję, że pośród tych wszystkich remasterów, jakie się pojawiły, właściwie jednym, bardzo ważnym, no to Diablo 2 byłby bardzo, bardzo mile widziany. Mów, bo to jest jednak twój temat. Więc... Ja wczoraj obejrzałem tę konferencję od początku, ale nie w ramach tego, co opowiadali ludzie na scenie, tylko te wszystkie trailery sobie przejrzałem i w zasadzie nic nie zapowiadało tej tragedii na końcu, bo początek był bardzo, bardzo udany. Zaczęło się od Hearthstone, od Heroes of the Storm, który nie każdy lubi tę grę, ona chyba jest najmniej popularna w bibliotece Blizzarda, ale bardzo ładne filmy, bardzo fajne zapowiedzi, nowa postać i elegancko to wszystko jest zrobione. Gdzieś tam potem był Overwatch, który także został przyjęty bardzo, bardzo dobrze, tam te cinematiki naprawdę robią robotę i o ile sam Overwatch sprawia mnie bardzo często zawał serca i nie mam siły grać w tę grę, o tyle wystarczy, że obejrzę takie coś i mam ochotę wrócić, mam ochotę pograć jeszcze. Potem przytrafił się Hearthstone i też wyglądało to nieźle, tam tych dodatków jest strasznie dużo, ja już tego nie śledzę, bo nie nadążam. I potem w zasadzie finałem, czyli taką najważniejszą rzeczą, jaka się miała wydarzyć, był Diablo. No i faktycznie ludzie to przyjęli jako najważniejszą rzecz. Zupełnie zapomnieli o wszystkim tym, co było wcześniej, bo BlizzCon 2018 jest opisywany przez pryzmat Diablo Immortal, czyli mobilnej gry Diablo, której PC-owi gracze chyba nie trawią za bardzo. Nie trawią, ale to też, jako że to była ostatnia rzecz, która została zaprezentowana, ewidentnie wskazuje, że powinna, przynajmniej tak jesteśmy przyzwyczajeni z konferencji i z takich ogłoszeń, że powinna być najważniejsza. To nie wiesz, tak samo jest na koncertach, że ostatni gra najważniejszy zespół. I tak samo jest na stand-upach, ostatni dowcip jest najważniejszy. Tak. Albo ostatni komik, wiesz, jak jest kilku. To zwykle ten najbardziej prestiżowy, najbardziej znany występuje na końcu. No i my jesteśmy przyzwyczajeni do takiej kolejności rzeczy. I dostaliśmy, bo może to nie jest jakby złe. Ja słuchałem, co Nexus powiedział o Diablo Immortal i powiedział, że fajnie się grało, że to jest spoko gra na telefony, to jest takie Diablo 3, trochę wygładzone, ale jakby ten gameplay, ta radość z grania jest całkiem okej. Tak samo wypowiedział się Paweł Heckman z Wyborczej i powiedział spokojnie, bo obydwoje byli na BlizzConie, my niestety nie byliśmy. I obydwoje powiedzieli, że to jest po prostu spoko gra. Paweł powiedział, nic się nie bójcie, jest duży hejt, ale w to się fajnie gra. I teraz pytanie, gdzie jest problem? No jakby nie było cienia wątpliwości, to jest Blizzard. Blizzard robi jednak fajne gry. Nawet jeżeli komuś nie pasuje tematyka, nie? Tak jak Borysowi, to jednak to są fajne gry, one znajdują swoich odbiorców i ci ludzie bardzo dobrze się przy tym bawią. I nie mam cienia wątpliwości, że jeżeli ktoś lubi gry mobilne, to przy tym Diablo będzie się też dobrze bawił. Nie? Problem polega jednak na tym, jakby w ogóle cały układ konferencji, bo to jest dużo rzeczy, które należałoby rozważyć, ale podstawowy problem jest taki, że BlizzCon nie jest oglądany przez fanów gier mobilnych, tylko jest przede wszystkim
oglądany i tam na miejscu są ludzie, którzy grają w produkcję Blizzarda głównie na PC-tach, a jeśli nie na PC-tach, no to na konsolach. I to są te produkcje, które są duże i przeznaczone właśnie dla takich graczy. Co więcej, warto powiedzieć, kto tam jest na miejscu, bo po pierwsze, bilety to jest minimum chyba $50 za bilet, żeby się tam znaleźć. Tam są wysyłani influencerzy, streamerzy, przepraszam, którzy jadą tam, żeby dać swoim widzom jakieś ciekawe wrażenia, przekazać jakąś opinię, opowiedzieć o czymś po prostu fajnym. Z Polski, bo tam Izak pojechał, Nexus pojechał. Lecha też widziałem, to z Izakiem. Tak, Paweł Heckman z Gazety Wyborczej, więc jakby nawet z Polski sporo osób pojechało i oni wszyscy dostali jako najważniejszą informację to, że będzie Diablo na komórki. Co więcej, nie robi tego Blizzard. Tylko robi to chiński producent, który nazywa się NetAce Games, to bodajże tak się mówi, nie jestem do końca pewien. I my możemy sobie w tym momencie ich nie najnowszą, ale poprzednią grę ściągnąć na Androida na pewno, ponieważ my sobie ściągnęliśmy i zagraliśmy w tą grę. To się nazywa Crusaders of Light, ale większość osób mówi, że Endless of God to jest ich najnowsza bodajże gra, to ta gra jest jakby bazą do stworzenia Diablo. Wiesz co, ja widziałem też screenshoty wcześniej i teraz jak żeś mi pokazał, bo to też w Polsce tego nie można ściągnąć, Nie można. Natomiast to faktycznie wygląda dokładnie tak jak Diablo w tej pierwotnej postaci, tylko są inni bohaterowie. To jest taka czysta kopia, do czego zresztą chińscy producenci nas przyzwyczaili. No, nazywa się trochę inaczej. I ja tak mam takie wrażenie, że być może Blizzard uznał, że popularność tej kopii jest tak dobra, że lepiej zamiast robić sobie wroga z dewelopera, który robi tę grę, to z nim jakby współpracować. Chociaż ta współpraca trwa już bardzo długiego czasu. Oni zresztą to jest firma, która w pewien sposób zajmuje się Overwatchem w Chinach. To być może ten pierwotny tytuł, który Endless of Gods, tak to się nazywa, być może to było też jakby z inspiracji Blizzarda, może żeby wybadać rynek albo zobaczyć, jak takie rzeczy się sprzedają. Nie ma się co dziwić, że ludzie uważają, że to jest reskin. Nie? Chociaż Blizzard twierdzi, bo też takie gdzieś tam opinie zostały przedstawione, że to jest jakby gra od początku projektowana w ramach Diablo, że to nie jest jakby taka czysta kopia z kopii. Tak, Bethesda też tak mówi przy swoich grach zawsze. No więc znaczy należy przyjąć to za prawdę, to nie ma tak naprawdę specjalnego znaczenia. Natomiast to tak jak gdyby ten projekt został przedstawiony w innej postaci, w innej kolejności, to on by został przyjęty i nikt by specjalnie się nie pogniewał. W jakiej kolejności według ciebie to powinno Znaczy to właściwie nie według mnie, bo to zresztą żeśmy mieli okazję poczytać artykuły i ja się absolutnie zgadzam z tym, co żeś mi podesłał. Tak, dzisiaj praktycznie przed samą naszym wejściem do studia Spider's Web puścił taki artykuł o tym, że... Cześć, wiesz co? Strasznie, nie wiem, chyba nam się coś popsuło na mikserze. Co nam się popsuło? Dobra, już minęło. Nie słyszałeś tego? Nie. To może moje słuchawki się psują. Może to jest... Wszystko jest możliwe. Przepraszam. Jakaś. Ja ledwo siebie słyszę. Tak, więc wracając do tego artykułu Spider's Weba, wygląda to tak, że Jason Schreiber, zawsze zapominają się ten od Pod, Łzy i Piksele, jeden z dziennikarzy Kotaku, napisał, że zmieniono kolejność, znaczy właściwie podjęto decyzję, że Diablo Immortal będzie zamykał, ponieważ nie są w stanie nic sensownego pokazać o Diablo 4. Co więcej, pojawiła się tam informacja, że Diablo 4 już jest zrobione bardzo długo, dwukrotnie zmieniono głównego producenta gry, zmieniono jakby zamysł tej gry, nie ma na to podobnież jakiegoś sensownego pomysłu i stwierdzono, że w ogóle nie będą pokazywać. Ale zobacz, co by się działo, gdyby zrobili to, co Bethesda, czyli Bethesda pokazuje swojego TESa na mobilki, to się nazywał Blades. Tak. Po czym wszyscy mówią, co, jakieś mobilki, kogo to interesuje, zamykają tam prezentację tych mobilek i dają tylko planszę, że robią nowego Elder Scrolla. I po prostu wszyscy, kochamy was, jesteście cudowni, tak,
będzie następca Skyrima. I nikt już tak naprawdę nie mówi o tym, że jakaś mobilka jest. No bo tak szczerze, komu szkodzi ta mobilka? Nikomu. Wiadomo, że to jest gra przeznaczona na azjatycki rynek. Blizzard chce wyciągnąć stamtąd jak najwięcej pieniędzy. Po to jest robiona ta gra. Nie wierzę, żeby to była jakaś wielka pasja deweloperów Blizzarda. O Boże, tak chcemy zrobić po prostu. Zresztą robi to chińska firma. Tak jest. Więc jest to zwykły skok na kasę. I właściwie nie jest to nic nadzwyczajnego, jeżeli chodzi o branżę gier. Ja nie widzę czy to jest złego. Jakby należy, bo ja też oczywiście bardzo mi się nie podoba ten cały pomysł, ale też na zdrowy rozsądek to jest to projekt, który zupełnie nie hamuje pracy Blizzarda nad innymi grami. To nie jest coś, co im zabiera środki. To jest robione przez zupełnie niezależną firmę, z którą Blizzard współpracuje i to nie opóźnia Diablo 4. Jedyne, co opóźnia Diablo 4, to być Blizzard. może ta silna potrzeba, to Blizzard, ale zakładam, że ta potrzeba jest pozytywna, że oni mają silną potrzebę zrobienia świetnej gry, ale nie potrafią znaleźć na to sposobu. To było dokładnie taka sama historia jak z tym projektem Titan, nad którym pracowali. Bardzo Miała być wielka to wtopa w końcu, No tak, skasowany projekt. Ale też oglądałem dokument na temat tego Titana i no to jakby to Metzen się wypowiadał, że oni byli przekonani, Blizzard był przekonany, że potrafią robić świetne gry, że za każdym razem, jeżeli mają jakiś pomysł, to potrafią go zrealizować i to było dla nich ogromnym zaskoczeniem, że sami nie byli w stanie zaakceptować projektu, który stworzyli i dlatego go skasowali. Nie? I to byłaby wielka porażka, gdyby Titan był zapowiedziany. Jakoś tak, bo to były plotki, to nie było żadnej oficjalnej informacji. Potem dopiero jakby podsumowanie tego projektu i zamknięcie tego projektu pojawił się film. I być może, to właściwie też dziennikarze Kotaku stwierdzali, że Blizzard stara się teraz zabezpieczyć przed tego typu problemami. Woli nie zapowiadać Diablo 4, jeżeli szefostwo Blizzarda nie jest przekonane, czy ten pomysł jest dobry, czy ten pomysł jest udany, czy to jest to, co chcą zrobić. Nie? Więc jakby ja rozumiem tą silną potrzebę nieogłaszania projektu, który jeszcze nie jest gotowy, natomiast jakby w planie tej konferencji zdecydowanie zabrakło tej, jak to pisali dziennikarze Kotaku, tej górnej części kanapki. Że to jest że to jest taki proces informowania graczy o grach, że zaczyna się czymś ważnym i dużym i fantastycznym, co ludziom się na pewno spodoba. W środek daje się kolejne fajne rzeczy, ale między nimi też coś, co niekoniecznie może nam pasować. I taki miał być ta mobilna odsłona Diablo. I na samą górę miała przyjść najważniejsza część, czyli zapowiedź Diablo 4. I ta konferencja jest skonstruowana dokładnie tak, jak Bethesda to robiła, czyli Fallout Shelter, a potem zapowiedź Fallouta 4, czyli Fallout Shelter miał poprzedzać. Nie? Blades i zapowiedź The Elder Scrolls kolejnej części. I to wszystko ma ręce i nogi. A tutaj chyba ktoś zaplanował tą konferencję i potem odciął tą jedną część, zupełnie już zapominając, że ta konstrukcja musi zostać zachowana. I to jest to, co najbardziej wszystkim przeszkadzało. Nie? I dlatego gracze tak żywiołowo reagowali nawet na tym BlizzConie. No właśnie, wydaje mi się, że jeżeli tym remasterem Warcrafta 3 zamknięto by konferencję, to nie byłoby takiego hejtu wielkiego. Nie byłoby też wielkiej sensacji, bo ten, byłoby. Jakby gdyby tak przyjrzeć się dokładnie konstrukcji tego, co tam się odbyło, to chyba najlepszym zamknięciem byłby Overwatch, bo Overwatch bardzo z entuzjastycznym przyjęciem się spotkał. Nie każdy lubi Overwatcha, ale uważam, że konferencja zostałaby uznana za dobrą. Ja w zasadzie, konferencja Diablo była sporym problemem także dlatego, że zupełnie nic nie zapowiedziano oprócz Diablo Immortal. Ja nie pamiętam. Zupełnie nic. Nic nie ma. Co więcej, ta konferencja nazywała się Przyszłość Diablo. O Chryste. Więc jeżeli idziesz tam i myślisz, jak moja marka ukochana, mam wszystkie gry z Diablo i teraz zastanawiam się, jak będzie rozwijana i idę na tą konferencję, kupuję ten bilet i dostaję telefon, chińską grę na telefon. No, to chyba to jest najgorsza możliwa, ale to tak to wygląda. Bo ja byłem ogromnym fanem Diablo 1 i jeszcze jak chodziłem do liceum, to grałem na przykład, to chyba Battle.neta jeszcze wtedy nie było, nie pamiętam dokładnie, ale graliśmy przez LAN w kafejkach. Ja nosiłem moją postać na dyskietce. Były specjalne takie programy, które zapisywały postać i jestem trochę emocjonalnie związany z tą marką. W Diablo 2
też bardzo, bardzo dużo godzin spędziłem. Co więcej, ja co jakiś czas, co 2-3 lata przechodzę sobie Diablo 2, ponieważ to Diablo jest grywalne. Okay. Nie wygląda to może jakoś fantastycznie. I jak usłyszałem, że może być remaster 1 albo 2, chociaż plotki wskazywały na 2, to już sobie tak wizualizowałem, że jakby powstała ta 1, to ja na pewno ją jeszcze raz przejdę sobie, może ze znajomymi, ponieważ jeżeli masz swoją kopię Diablo 1, to istnieje taki mod HD, to się nazywa bodajże Belzebub, on bardzo sprawnie działa i niewiele trzeba, żeby już teraz przy odrobinie chęci cieszyć się Diablo 1 w rozdzielczości Full HD. No, ja nie patrzę na te stare gry, bo zawsze one mi psują wspomnienia, więc... Nie, to ja powiem ci tak, grałem w Diablo 1 z tym modem, myślę, że w tym roku jeszcze. Aha. I ta gra się broni. Świetnie wygląda. Muzyka, która jest moim zdaniem jedną z najlepszych kompozycji, najlepszym zbiorem kompozycji w historii gier, cały czas działa fantastycznie. Może to jest tylko jakiś taki mój wewnętrzny odbiór, no bo jestem mocno związany. Wiele osób się wypowiadało, ja zresztą czytałem w komentarzach, ale że... cały czas i gameplay jest bardzo satysfakcjonujący. On jest dużo spokojniejszy niż w 2 i w 3, dużo mroczniejszy. Ta gra jest cały czas wymagająca i trudna i nakręciłem się trochę i jak wróciliśmy, bo oglądaliśmy konferencję w Sztokholmie w hotelu, to odpaliliśmy tą konferencję, to rzeczywiście poczułem taką lekką złość i niesmak, jak to się skończyło i w sumie no, dostaliśmy tak trochę nic. No, nie, to tak, w ogóle ludzie reagowali zupełnie inaczej niż kiedykolwiek wcześniej na BlizzConie i facet prowadzący tę konferencję, my żeśmy tego nie widzieli z poziomu jakby oglądania BlizzConu, bo tego nie było słychać, ale on cały czas się zacinał. Ja myślałem, że albo mu się coś pomyliło, albo gdzieś tam skrypt, albo jakiś odsłuch tego, co ma powiedzieć, mu zanikał, ale okazało się, że ludzie buczeli po prostu. Tam, gdzie były przerwy na oklaski, była cisza, nie? I facet nie wiedział, co się dzieje. To jak ten gościu wyglądał, ja nie pamiętam, jak on się nazywa, który prezentował Diablo, to chyba wyraża punkt widzenia całego PR-u Blizzarda. Oni wszyscy musieli być totalnie zaskoczeni, że to wywołało takie reakcje. A nie powinni być zaskoczeni, bo to przecież... ale to po fakcie łatwo powiedzieć. No ale właśnie, dochodzimy do takiego wniosku, że największy problem to jest dział marketingu i PR-u. Tak. Oni dali ciała tutaj. Oczywiście fajnie mówić po fakcie. Fajnie nam tutaj oceniać i mówić, my byśmy to zrobili lepiej. Ale patrząc na przykłady innych firm, Bethesda, to już się zdarzało wcześniej. To jest chyba najlepszy przykład, bardzo, bardzo podobny, wręcz tożsamy. No. I widać po prostu te błędy. Nie powinno się wybaczać takim firmom popełnianie błędów, na które są świetne, proste rozwiązania. Tak. Bo to jest taki ja rozumiem, jakby, nie wiem, robili jakąś nowość ale tworzenie konferencji, robienie dobrych konferencji, to są na to metody. Nie jest to proste, ale myślę, że są metody. Myślę, że przez wiele lat Blizzard był trochę rozpieszczany przez fanów. I w zasadzie ten model tej konferencji to także Electronic Arts podjęło, kiedy pokazywali Command & Conquer i to też była prezentacja w środku. Tylko że ona była 20-minutowa, co było przegięciem absolutnym, ale też jakby wzięli pod uwagę to, że trzeba dojść coś fajnego z przodu i coś fajnego z tyłu. Oczywiście Bethesda ma świetny PR, na to wygląda. Oni muszą mieć świetny PR, bo gry to tak różnie. No cóż, tak to wygląda, zobaczymy. W tego ja raczej nie będę grał w tę mobilkę, bo mnie gry zręcznościowe na telefonach nie interesują, ale myślę, że dużo osób ściągnie i że to się zwróci jakoś. Nie, myślę, że na pewno rynek azjatycki to na pewno przyjmie, a jak to się skończy dla nas? Jakie są konsekwencje według Ciebie? Niewątpliwie w przyszłym roku na BlizzConie Blizzard będzie chciał udowodnić, że nie przestał być Blizzardem i że będą chcieli zaprezentować jakiś projekt, bo to jest taki PR, który przez długi czas trzeba będzie odbudowywać tą pozycję, ale to też jest, dla mnie to jest taka okazja do dłuższego przemyślenia sprawy, bo jednak z Blizzarda bardzo dużo osób odeszło w ostatnich latach. Zaczęło się odejściem Chrisa Metzena w 2016 roku. On był odpowiedzialny za World of Warcraft,
między innymi za opowieść w World of Warcraft. Potem odszedł Ben Brody, o ile dobrze pamiętam, to jest facet, który był odpowiedzialny za Hearthstone'a. Teraz niedawno Mike Morhaime, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, również zrezygnował z pozycji szefa Blizzarda i to wszystko zaczyna się układać w bardzo niepokojący widok, że to być może już nie jest Blizzard, tylko bardziej Activision. Nie? I ten model taki księgowy, czyli to, o czym mówiłeś, że najwyraźniej księgowi rządzą, to tak, w ogóle chciałbym, żebyś opowiedział tą historię. Ja może to powiem, bo jakiś czas temu rozmawiałem z Danem Wawrą. Dan Wawra jest szefem studia Warhorse, odpowiedzialnym za Kingdom Come Deliverance. Myślę, że znana wam gra. I on powiedział, że on jest designerem, on jest bardziej pisarzem i oni założyli tą firmę po to, żeby zrobić Kingdom Come Deliverance. I u nich w firmie rządzą pisarze, więc ponieważ on jest, tak, opierają się na opowieści i to jest jakby ten core tej gry. Mówi, w innych grach na przykład rządzą designerzy, w innych grach rządzą programiści, więc ten kod jest taki świetny, gry są wydajne. No ale chyba po całej tej konferencji, po tym co się dzieje, to wydaje mi się właśnie, że w Blizzardzie już rządzą księgowi i tylko liczy się hajs. I jest to trochę przykre. Ludzie, powstał pewien hype, który ujście miał bardzo negatywne, czyli te wszystkie komentarze, które z tego, co już wielu detektywów internetowych dowiodło, były kasowane negatywne komentarze pod zwiastunami. To w zasadzie nie trzeba było być detektywem. Jeżeli się obserwowało te komentarze, to było widać, jak one znikają. I tak. Były komentarze, które były pisane po kilka razy, bo Blizzard 7 razy skasował już mój komentarz. Nie? Tak. I te łapki w dół w ogromnej ilości, to jest takie ewidentnie vox populi i Blizzard musi w jakiś sposób posłuchać tego, ale gdzie będzie, bo ja mam ochotę zagrać sobie teraz w jakiegoś hack and slasha i nie wrócę do Diablo 3. Na bank. Zastanowię się na Diablo 1, ale nie da się go legalnie kupić teraz. No można wejść sobie na jakiś Allegro albo na eBaya i za 150 zł pewnie kupić pudełko. No nie. Ale w sumie zacząłem tak szperać i mówię, kiedyś grałem w Path of Exile. Słuchaj, to jest w ogóle historia. I całkiem spoko się w to grało, może sobie do tego wrócę. Nie mam takiej gry jak Grim Dawn, które też jest spoko, więc może dzięki temu, że Blizzard zrobił taką wtopę, to te dwie gry... Jeszcze Van Helsing jest też... Tak, ale mam nawet chyba tego Van Helsinga, nie odpaliłem nigdy, więc może sobie zobaczę. I może te gry, w szczególności Path of Exile, zyskają dużo. Muszę powiedzieć, że to jest za każdym razem, kiedy mówisz Diablo 3 i pokazujesz Diablo 3 na streamie, to pojawiają się ludzie od Path of Exile. Mówią, Path of Exile lepsze. Jak bezpłatni PR-owcy tej firmy odpowiedzialnej za Path of Exile i faktycznie piszą to przy każdej możliwej okazji. Mnie licho już bierze, ja bardzo często timeoutuję, bo mam dosyć tego słuchania, ale mieli, jak to jest młyn na wodę, był dla tych darmowych PR-owców Path of Exile, bo tam było dużo komentarzy, które też były kasowane dotyczące tej gry i myślę, że trochę ludzi sięgnie po ten tytuł. I że to właściwie Blizzard nie tylko sobie gola strzelił, ale po drugiej stronie boiska byli twórcy Path of Exile. Tak, właśnie. Ten samobój Blizzarda działa bardzo pozytywnie na konkurencję. Co więcej, Path of Exile to jest jednak taka firma, która często wprowadza zmiany, bardzo mocno rozwija grę, zarabia na tej grze. I co więcej, community i gracze czują, że są słuchani. Znaczy, głównie oni mówią tak jak w Diablo 1 albo w Diablo 2, więc oczywiście to jest dużo jakby większy produkt i teraz można nawet powiedzieć, że dość oryginalny po tych wszystkich zmianach, ale cały czas tą swoją ideę głęboko tkwi w tych pierwszych diabołach. I to chyba jest dobry temat na zakończenie. Ja mam pytanie do was, jak co odcinek. Jakie były wasze oczekiwania po BlizzConie i czy zamierzacie pograć w jakiegoś hack and slasha w najbliższym czasie? A jak tak, to napiszcie koniecznie w jakiego. Trzymajcie się, cześć. Hej.